Escúchame, aprende a permanecer con la puerta del proyecto abierta cuando no llega un cliente ahí. Aprende a permanecer creyendo que Dios te llamó a ministrar cuando nadie cree en ti. Aprende a permanecer en el lugar donde Dios te dijo que te quedes, aunque nadie te quiera ahí. Me preocupa la gente que le sale tan barata al diablo. La voy a mover. Dios le dijo que se tiene que quedar ahí. Sí, pero yo sé cómo la mueve. ¿Y cómo tú la mueves? Afectándole los sentimientos. Desde que ella sepa que